Nzima yakakhala Pakhomo. Weekend. Kusesa makona osama sesa even medu akamagwira ntchito amonzoti umangozungulira mpando ususe samonza sonta sesa uko akangaule chosa mipando yangene chonto tisinde zakudya masana zikhala zimene zindukwirizana nazo chonjo whatever zimenezo sizingachitika ngati akungoyenda yasabuze Pakhomo. Okay ndiye akamaenda basi zibamba kampeza tamkhala Pakhomo nezi kapena ndiki yakasawo zibamboza kutamanga inu Agiudo nawo pamene bazakumvesesa ndi malo amozi. Mkazi akhale Pakhomo. Azipika zokoma. Kukalamba konseko takalamba huko. Sama pika zaka zonsezi. Chimene utanthauza ndichi. Yende bakonze ababa. Wakhala ali ku office, zinthu zina sizimalongosoka. Sizimalongosoka. Fozi mangochika mwa hafu, mothamanga. Koma akakhala Pakhomo amaonesa chimozi mwino mwachifaze ndikuzikonza. Kuti ikafika somande atisizokuoneka bwino. Koma kamangosoweratu. Upezi kuti kenaka akangaude aunjikana zinyarara zili pakona maluwa sakutsirira banja zakudya ufa kuti watha mudengu zonse chimakhala chisokonekero nzimayi wakhomelera ati azimayi kuti weekend asamakhendi nthawi yokachesa ndanzawo mawiki koma ndikuna ndipakonze bwinobwino ngati azimayi ali ndi azinzawo sikuti amangocheza ali ndi azinzawo who are very productive amatengana na azinzawo tiyenitu tikatenge ganyo nje tiye mabero titamange kwa Ngabo anthu amagula PANTCHito lusula kachito momwe ito weekend yomwe amakalima business awo amene amathamangiza pambali azimayi ena kumaweta nkhuku zimene amagulisa pa weekend kodi azigulisa ndiye sangalemba ntchito kangulisira tadikati iye tu business ina imafunika iwe uli pompo kungoyang'anira kuti iyende anyamata awira kuthamangiza koma iwe ndirama kuti uone ndirama meneze ukuyenda mkazi tu si munthu woti ine zimene mukuganiza kuti akangoyenda ndiye kuti nzimayi amene uja basi muri kuthamanga simatera mazuma mali kuthamanga ndipali kuthamanga mangothamanga basi osakhala basi uzingothamanga osakhala basi chimene noti takhaliko basi for weekend ma program a weekend ndandi ambiri tine chilungamo kuli ma bridal shower kuli ma kitchen top up kuli zinkhoswe kuli maukwati zambiri maliroso ani momo zambiri zikuchitika pa weekend. Now you cannot be a member of each and everything which is happening over the weekend for you nzimayi ma village bank kaya chanchan zambiri zambiri so you want to attend each and everything uchama ndipa ma business yako zero man izi ndipanga ndipezeke Pakhomo ndikonze kukhomulanga ndanene kale kuti home amambanga nzimayi tikali even in Bible ringobe Bible kamira kumiyambo chapter 31 kuyambira ndi meya 10 mpaka nakafika 20 akudena za nzimayi kuti ndemwini wake wa Pakhomo ngizona ndamene amakhonza za Pakhomo amazuka mama wakupeza chakudya kusamala Pakhomo kukaya zambiri mena konenera ndazisowaso koma ine mfundo yanga imene ukenda kuyimvesesa yoti ulife azibambo pena zaka zinoze maka generation yathu ndirama tusizi kumakwana Pakhomo. So it's very very good to let the woman be a free spirit, be a butterfly. Nzimayi atamange apite apo akapinze zinthu zoti zithandize ndi ana ake omwe pali zinthu zina nyumba muchomwe chita kunati sono ana uzovala zazipeza kuti amayi anakathamanga pena pake ine sinthu susana zopanga business nzimayi akuzopanga business apeze ndalama Pakhomo komano nzimayi wa business ndalama ya office sikukwana masiku malonda kapena business kuti iyenda weekend yokha no business ya nzimayi ikoza kuyenda siku lililonse Monday Tuesday Friday anytime so the business yake isingoyenda weekend yokha ndi problem that is pamene ndikuna ndikhonzere pamene pote weekend wapita kuti maganizo ra azibambo ambiri inuyo ndi amene oti wapita kuti ngati asali pano zinthu kulongosoka amatsanzika zinthu sizikulongosoka bwanji we nyumba iwe unamangaso ndiwe wemwenso afuna afunse tikozonera kuti zifukwa ndiyambe ino kwa chakhasa kuti zifukwa zomuletsera nzimayi kuti asayende weekend makamaka ndi chani ine sindina kuti mzimayi asayende weekend ndikunena kuti nzimayi wa pabanja wasowa wiki yonseyi weekend yoti alina kupezeka Pakhomo asowenso ngati chosowera Pakhomo chili chovomerezeka chili bwino akhoza kukapanga zimenezo ndikubwera weekend ina asoweso weekend asoweso weekend asoweso mawiki osasowe chimene ndinena kuti anizochita zoti apange pa program a weekend ena nkati ma week it cannot be over just on a weekend it can be pakati pa week koma sikunena kuti every weekend munthu azisowa chifukwa choti ndili pa ntchito ndithamange uku kena kuzo ndikathamange ubwino wake ngati business yakoma ngati business yafika penipeni poti
mwaichera kuti Saturday ili yonse ndi pamene timapeza income yambiri kusiye ndito apite ngani nawo raja khasa kuti pa izovuta zanje zimene zimachitika Pakhomo ngati nzima isakupezeka Pakhomo zovuta zakati Khomo silongosoka zochitika ma program Pakhomo salongosoka kuphatikiza ma business yo for ma business ina maenda Pakhomo polo koma kasamalirika nyumba tine zona kasamalirika nyumba kandi zina zo mkumbali yo konza nyumba mbali ina ndimene yazakuja mbali ina ndimene kasamalide kwa ana komanso ma program okonzekera kuti wiki nayo iwe nyumba zungapike weka ukadzira kuzindikira kaka kuje kampunga weka kupika koma no malekeza pena pake zimainda amakwira chira koma yo koma tinechi chilungamo kuti zimayi wapabanja uja wakwira ntchito wiki yonse ndiso ili yonse azingoso business apanga muzithandizana usati yeka zibambo zako zothandizana zimayi wapabanja yemwe sakupezeka Pakhomo weekend amakhaotera apito business kokha iweyo musandipeze sofuso ndikufusani nefuso iweyo ngati iwe mkazi umanidalira azimayi tundandochirimika kwambiri ngati azimayi amatenga dengu kuchoka kunguludi kwe wapansi mulimbimu kumayenda nalo siku lozera tu akamashoka weekend kusakupezeka Pakhomo amakhota apita ku business kokha kuti mwina achakhaza amvetsetse kuti kusapezeka kwa mkaziko nchifanyore apita business ine ndi angati mjira zambiri amakhala kupita ku business chifukwa one iye ngati akunena kuti iye azindiphikira chokudya chachanja iwo kumena amayenda ako iwe kumena amayenda iyeyo samaja chikiseyo chapachiwaye zokoma uyinifuse didi kuti azimayi wonse am'malawi muno amene ali pabanja onse amapanga business antu amatamanga aliyese apanga business koma ndibwe dziko zimayi amene zakupanga business aliyese amene ali pabanja akupanga business zimayi amene zakupanga business ndani uya akupanga village bank akupanga ka business uya wayalati makala panja uya kutani zimayi akumatamanga sakuyankha ufunso zimayi aliyese amene ali pabanja ali pantchito akupanga business zimayi ambiri amene akupanga business sali pantchito business ntchito yawo ndi business imene akupanga kusapezeka Pakhomoko azimayi amene sali pabanja ambiri ndi amene akupanga business koma kusapezeka Pakhomo amakhotera apitoti sura amapita business kokha ndipati amapita kumene akuzowa iwo sasanzikaso sasanzikaso amangochoka munthu ngatapanga business amayi ali kuti zimayi amene apanga business amatsanzika ndipo akagula tomato ja aoneka abwera naye apanga business akagula nkhwani kaya akagula ka mameshi whatever izioneka koma apanga business sunaonepo katundu inaliyo sanabwisa kuimba kuti amagulisa katundu uyo mwina ngatapanga business mwina pali ina business yake imene akuiziwa duty imene atiuze kuti business yake ndiyo imene sitigwirizana nayo zanje zikupindulira olo yakulandisa nditwi amada iunikano vuto la zibambo ndiyena kuti amafuna kuti china chilichonse apange mkazi ntchito ini yonse apange mkazi akuti weekend akathamanga akapange business which is fine afuna azingopanga iye angokhala azingoona TV azingoyenda bawo akafika panyumba chipinda akuchita kuti chichiona kuti chipinda ndicho abwera kukhala pa sitting tenga sapato kuvula pombo masoko swika pombo ndikumuza zimene tatavira mukanikire sapato kuchipinda iye awagona pa bedi afuna kuti amwe mazi achita muzita ndipasira kapuyo nditungire mazi apo afuna kuti iye azingokhala ndi afuna kuti wiki yonse nzima wagwira ntchito ku office kwake weekend iso agwire ntchito athamanga pange ma business iye azipanga nochani so mufuna utanthozo kuti weekend azithamanga amene asamapezeke Pakhomo ndi azibambo azibambo azipezekaso Pakhomo sune kuti akuzipezeka Pakhomo njani makamaka apart from kuti kukoza Pakhomo chimachitika ndi chani akakhoti zimayi wapezeka Pakhomo apart from za ntchito koma do you know kuti sometimes umakufuna ngokhala ku nyumba basi just be home kuti kumangomona mkazi wako it sounds good akusewera ndi ana ola munako susungwawo oloso zungona munako ola akazako yes anako amuna ola palibe akazako amunako koma kungoona nyumba sene environment where this is good so chomwe mafuna azibambo nchokuti ka ino mupita koyenda kuma at least mudzidzori mwasiya zimayi Pakhomo weekend yes mesa ndothandizira chiro ndi azibambo
nzimayi ndothandizira mukamachoka Pakhomo muzidziwa kuti Pakhomo pamwasiya nzimayi osati wantchito women empowerment is a very very important nimvesesa nzimayi Pakhomo paja ngati iyeyo wachita kuona kuti mwamuna wangayo amaziwa atu nzimayi kuti bambo awa amabweresa ndalama yokwana mpaka na pa 10 kwinawo kuko mbambo yako mavutika kwambiri ineyo kwinawo ndiyesetse ndigulise mazira akawa ndizitamanga nawo wachazunda munthu wasokonekera unimvezeza munthu wasokonekera unimvezeza umvezeze ndimuongolere zimayi wapa banja amene ali pa ntchito akupanga ndalama izi zikufuna kuti apange zinthu zongonjezera ngati iye akupanga ndalama akupanga pamuna zikulekeza pa 10 okay ndifuna ndike zionena jet akuti ndalama wanena kuti uzimveseza tu nazo mutu wako okay what I'm saying wanena kuti nzibambo ndalama zake zimafika mpaka na pa 10 ndiye zimayi amaona so watero amaziwa tu zimayi nanga zimayi ndio zimambira pa 10 kufika pa 18 pa 18 pa 19 koma kwinako mundi ma project yena muli ndi abale anu kumudza amene mufuna mwathandize mamuna sakhozo pangana ma project suma project azingopanga pena bakazi maitenti asiya amasuke. The truth of the matter is ntchito ya Panyumba kagwidwa ntchito mwini wake ndi zibamboyo amene akupanga kwa kukulu ndi zibambo foni mamuza imamuza anyamara akapakwa manyumbamo basi ntchito yawo akapakwa anyamatu kumauza diwo zikagula nsima ndi ndiwo basi ulire kugula nsima ndi ndiwo wewe usakwatire ini simunaone be financially independent maneba ena manyumba musimunaone anthu oti nzimayi akugwira ntchito ndapena kulipira rent nzimayi akuvutika chilichonse ana kuoneka ndalama yometa ndevu choncho mene ometeramo kumampaza zimayi pamavuto nzimayi wazuka mamawa wakatola nkhuni wapika ana wasambisa akubereka akwajisa zibambo ongokhala pe afuna chicho sapange zimayi no the job ndiye zibambo zimayi according to the Bible mawa mulungu ndiothandizira ameze helper ntchito mwini wake ndi zibambo athamanga amene akagule ndiwo amene apese nsima so atiti wakulandulesa afuna upanikisa zimayi abawo itosati bawo zimayi penatu azimayi akumathandiza pamunyumba munje anthu kuti adya azimayi tu akuchoka misana mamo. It is true. Kalimeni kususa kuti wapa banja wapa apezeke pa weekend asama peseke nyumba ichizimaliza kai nyumba sirongosoka inisumaliza tu nyumba imene mfuna kumanga kuchireka nyumba sirongosoka nyumba imene mfuna kumanga kuchireka yesita Yabwino kaina memu wangu amba kumene koni ya programu hii takulandirani ndipo mukoni ya ndi programu ya PANTETETE pano MIBAWA television nkhani omwe tukambirana tsiku la lero tikuti ubwino wa nzimayi emwe ali pa ntchito ndipo ali pa banja kusapezeka Pakhomo weekend ndi nkhani imene ikuoneka ngati siyithe fota atiti anena zoti ayi nzimayi wa pa banja sakuyenera kuti azipezeka Pakhomo kumene akuyenera zoti azipita kosaka business pamene achakhaza akuti nzimayi wa pa banja sakuyenera zoti aziyenda weekend ndi nthawi yake kuti asamale Pakhomo aone kuti kodi abambo adya chani nanga ana zovala zawo zikuoneka motani nanga nyumbani mokoza bwanji akuti ndi udindo wa nzimayi chotero nzimayi sakuyenera kuti yemwe ali pa ntchito weekend amakhala busy azipezeka zoti akuyendayendanso weekend kodi nanga inu maganizo anu ndotani tikabweranso tikhati kuwerenga ma message kuchokera pa Facebook kenako titsegula malaini athu. Ipite wina ayendesa galimoto pa Christmas pano kodi ndinu kapena ndiyawo kuyambira sabata lamawa pa 23 October 2020 MIBAWA television mogwirizana ndi Atlanta West Conservation Youth Club achititsa mpikisano omwe anthu adzawine mphoto zosiyanasiyana kuphatikizapo mphoto yayikulu ya galimoto palinso mphoto za chipukuta misozi kamodzi pa sabata pali foni ya Itel A14 yomwe idzipita kwa munthu mmodzi komanso pali 10,000 kwacha yomwe idzipitanso kwa munthu mmodzinso tumizani SMS ku 613 mukatero basi mwambumi
galimoto mwatenga ndi yanu. Khalani chelu ndi okonzeka kuti mudzachite nawo mpikisanowu. Galimoto ipite. You have all your Mazim account information in one place with the Mazim mobile app. All Mazim members register on the Mazim mobile app. Download the app from Apple Store or Google Play Store. Install and open. Click register to register. Enter your membership number. The default membership number has 9 digits. If you don't succeed, try 11 digits. Choose your name, password, and OTP destination. Remember, when adding your mobile number, 265, not plus 265. You can also register with your email address easily and keep updated with your Mazim account right in the palm of your hands. For more information, email infodesk@mazimw.com or visit www.mazimw.com. Mazim Mobile. tikulandeni soni mchigawo china cha program ine ya PANTETETE pano pa MIBAWA television. Chigawo chomwe tikhala tikuwerenga ma message kuchokera pa Facebook komanso tikhala tikulandira ndithu matelefoni kuchokera kwa inu kuti mupereke maganizo anu. Tiyambe moteromu pamene ndithu mongokukumbutsani mutu wathu tsiku la lero tikuniyazo kuti ubwino wa mzimayi wa pabanja yemwe akugwira ntchito kusapezeka Pakhomo weekend. Ndi ndithu mwamva maganizo a titi omwe yazoti nzofunika kuti mzimayi azithamangathamanga weekend pamene achakhaza kuti ayi ndi ulindo wa mzimayi weekend kusamalira Pakhomo pake. Nanga inu maganizo anu ndi otani? Tisanatsegule malayini tiwerenge kuma message kuchokera pa Facebook. Yambirira achoka kwa Abati Kanene akuti palibe ubwino madamu Haukeya. Nkhani ndi akuti mkazi akufunika kukonda mamuna wake ndipo mkazi so chimodzimodzi. Ngati za weekend spending mkazi afunika kutenga mamuna wake basi, not otherwise. Message ya video kuchokera pa Facebook. Ayamzibonga akuti akakhala mkazi wa chikondi banja limatukuka kwambiri koma akakhala omeda mbali mamunawe uli pa mavuto. Akazi opanda chikondi ambali akayamba kugwira ndalama amona amazunzika koma mamuna akakhala sagwira ndalama ndezimayenda bwino. Aditi inuyo muli madzi chilungamo mukuchidziwa nokha. Bona ndijojo. Aganizani James akuti palibe ubwino mkazi ayenera kupezeka Pakhomo kozi mwini nyumba ndi mkaziyo. Mukumva sine fundo. Frank John akuti ndi bwino mkazi kukhala Pakhomo chifukwa amathandiza Pakhomo chitukuko cha babanja lawo. That's right. Paul Zude shiwaula kuti didi lero sindili mbali yako kwa lero ndikukusasa abale ndikususana nawe. Oh yes. Message ino chokera kwa Moses Chake akuti ubwino palibe Monday to Friday kuntchito weekend akuyeneka kupezeka Pakhomo sati Monday to Sunday pa malobots basi ngati malobots. So Moses Chake omwe asati mkazi wapa ntchito akuyeneka kupezeka Pakhomo spend weekend with family. that's right. Apo ubwino palibe. Family time kufunika family. Esther Machawa kuti titi umatha zaulesi kuthamanga basi weekend. ziko ili zilizatukuka andu mukamango khala Pakhomo kumangoonana bazunzi ngoyang'aniza kuthamanga tithamangire remote. Business itipangire remote. Business mutawanga asingokhala mkazi yeka out all the time iwe nzibambo kupanganya pali zinthu zina to. Ashelini Pine Masambo akuti you as a man it's your duty to help her cooking too. Yovuna ndi mwamuna zingo mkala zokupikira. Zopika sindi kususa. Yovuna zingo kupika. You can assist. Komana akuthandiza. Ngati ukufuna zokoma zina kule shop right. Kupika ati koenda kukothamanga. Mese ndo ali pombo mkuthandizana. Weekend yo. Mpa maiye chilundo akuti super DT more fire. Masiku okufa manja hadi masiku okufa manja si anoa. Nkaza zitamanga kunsiya ngaza kapite matali. Moses Lungu akuti mkazi wa pabanja
asamaendeyende udindo wake ndiona kuti Pakhomo pali bwanji ino aziona ndagalo omwe nzimayi ayi namapanga choncho mwini nyumba ayi akuti message ina Jailos Badwe akuti ndimachikonda chiprogram chimene guys mumatha heavy keep it up machini awangofuna kuyamikira program imene ya PANTETETE. Azaina Osman akuti koda titi I have seen you defending women for the first time ever. Ha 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 ha. Hopefully tomorrow you will not criticize them. Otherwise so far so good. Koma azimai apanchitowa they doesn't want to be told anything. Tiri ndo bali kama pita ine nina kuti baba Amapita kumekupita mphepo temene. yakwira nisanje apa Joseph James akuti papa kukambidwa za nzeru angoneya choncho sana atuzoti iwo maganizo awo ndani. Maxford James akuti Mkazi akuyeneka kukhala Pakhomo komanso mamuna asamachite kusowa mayi Pakhomo. Timafuna nthawi yanu mayi tisamangokuonani usiku wokha achakhaza mofaya kwa basi ino kunja kuno kuli ma vacation tipumire ma message tipumire kai ma message pa Facebook tisegule ma line athu kwa inu nonse amemufuna peka ndimanga namba ayikidwa posedwa pompo kuti timve maganizo anu kuti udikira message tiwerenga message ina kuchokera kwa Khame Shisunkha akuti Mkazi umenera Mkazi akuyeneka adzikhala ochilimika osati kungotambalala titi unena zoona ndizona kai dziko ilisi lizatukuka ngati mayi nali ku office ulira Mkazi oti wakhala naye zaka zonsezi nthawi yotukula Pakhomo ndi imene vuto lile imene tikuona anthu angona ngati ntchito imagulidwa Monday to Friday all weekend so amathakugwira ntchito ku office iso opanda off chabwino tione palaini. Hello muli bwanji? Hello muli bwanji? Tibwino ndikudziweni komanso kumene mulimbira tipepesepo kwa inu nonse amene mufuna peka ndimanga mpulogalamu uyi mukhoza kuimba ndithu poimba pa namba yomwe ili pa screen panupo. Hello muli bwanji? Hello muli bwanji? Mudalikirane ndi screen yo timbane bwinobwino. Muli bwanji? Tibwino ndikudziweni komanso kumene mulimbira ine ndi James Nyasulu kuno kulungu. Anyasulu uchokera ku Lilongwe ndimangani ndi otani? Ine ndimangani loti atiwo sakunama ndikusiya Mkazi ndito atamange kamangi kuti mina kwa kubazika ngale mwako mwako. Tabwino tathokoza kwambiri uchokera ku Lilongwe. Mkazi azithamanga Monday paka na Friday wakakuthamanga izoti mzimuona azingokuphikira basi kuona makona a nyumba ausakungopika kokha ya izomaona makona nyumba amapanga ndizi nyumba amapanga kuthamanga apo athamange koma zikhala apo ndi apo mzimayi wakuberekera basi umangirenso Pakhomo weekend yonse mwini nyumba. Hello muli bwanji? Hello muli bwanji? Hello tipemphepo kuti kwa inu nonse amene mufuna peka ndimanga mpulogalamu uyi onetsetsani kuti mwatayikirana ndi screen yanuyo. Hello muli bwanji? Tibwino ndikudziweni komanso kumene mulimbira. Alefa Banda kuno kuneno. Alefa Banda kuchokera kuneno ndimangani ndi otani? Maganizanga ne amene aunena kuti Mkazi azipezeka Pakhomo weekend. Chifukwa chani? Paya kuti Pakhomo vaenera mzimayi navana vasara yavanyumba komanso ana azimuona komanso azamboso. Waimba titi. Chabwino tathokoza kwambiri paja maganizo anu. abambo azimuona basi kumangoonana basi chituko chiwera kwa kumangoona ana kuona kunja kuno kuli mavacation anda matengana kupita ukapuma pena pake panyeko kunyanja apezeke faka joka amati pamene pajoka zako pali malo tisapange create ngena kwaya pano kubweretsa mai mchitu sanje kodi sanje siyo kusiyera kuika kodi sanje muli bwanji sanje yesu ndi bwino ndikudziweni komanso mmene mulimbira ndine mayi amanga kuleya 25 kuchokera kuleya 25 ndi mangani ndi orani program uyu
ndamanganga ndiyonena kuti mai ngataliyo PAntchito kuyokera pa Monday kufika Friday amakhala kupita kuntchito koma Saturday and Sunday wena ukhapha ko akonze konke za nyimbo manje zanake za nyumbamo zabagwa kunyumba kwake akatera mati konzekera sabawa kanthiwe opita kuchalichi akhale pakhumuditho apo mune sokuti naye sezenu zake zimerere kuti kuti matikambakire pa Monday akakhanisani ndizerupina sapo mawanzero athokoza kwambiri achakhaza ifanya maganizo kukhonza zinthu ziti kuti zimene zifuna kukhonzera hayi no kukhonza ziti wantchito muli naye Pakhomo titi afuna mkazi Samoni kufali zizochita zake hayi so kuti azimpatsa mkazi bali hidden agenda vina zake afuna zikabisa ndingwerenga message ina Debola Chikoa kuti titi ndili pambuyo pako mkazi naye azithamangathamanga kuti mzithandizana chitukuko cha Pakhomo ndizoona memo valani akuti mkazi akuyeneka kuti athamange koma akhale ndi nthawi yosamala banja lake amene ndizimendule ine kuthamanga kukhalepo koma banja lisamalidwe amene ndi mbali wanena kale kuti mzimayi athamange yakunena Pakhomo ali ndi mbali. Hello muli bwanji? Ndili bwino ndikudziweni komanso kumene mulimbira. Ine maigondwe zine kulilonse. Amaigondwe kuchokera Lilongwe ndi mangano ndi otani? Lilongwe ajawani tsiku la lero. Basi ndikuona ngati kuti maganizo abwino ndonena kuti mzimayi azithamangathamanga osati soti ndi weekend. Musazimvere pa screen tikukumvani ndithu maganizo anu pitirisa. Okay, manena kuti mzimayi weekend akuyenera azithamangathamanga osati kukhala pa nyumba pano zinthu zinavuta mayenera kugwirana mkono amayi abambo aliyesa zoni kuti akudakataka pa nyumbapo osati kungokhala weekend mayang'anizana ayi weekend ndenthawi yopanga ndramayo chabwino ife tathokoza kwambiri ifa chopeka maganizo anu hayo panga ndalama ndi nthawi yonse ndalama ukuzopanga nthawi yonse samanganganisana Pakhomo kumango atazona magona anyumba kusasa magona andu usokoneza iwe ungageza kangaule bakale nthawi yokha Pakhomo ingageza kangaule tamanga igalezo nda osati nthawi zonse kumango tamanga zimene ndizinu chabwino hello muli bwanji? Ndili bwino kaya muli bwanji? Ndili bwino ndikudziweni komanso kumene mulimbira. Ine ndi Chifundo na Minga ndikuimbira kuno kuzomba. Kuchokera kuzomba ndi mangano ndi otani program? Ndimanga yanga ndi limodzi ndi asupa DP unena kuti mkazi Saturday akuyenera akathamange. Kwazinena kuti mkazi akamachoka Pakhomo mamawa amaonetsa kuti chilichonse chikhali kuti chili m'malo mwake. Komanso kuti mkaziyo akapita ku business kakuntchito akagona kukweko kapena abwera Pakhomo. Kamabwera tu Pakhomo. Ndakabwere Pakhomo akwenera apite basi akathamange abwere kandi zibambo ena kuti azingokhala Pakhomo nanga zibambo azingokhala Pakhomo iwe khala tu Pakhomo basi iwe uli ndi siku lokuma iwe tathokoza kwambiri kuchokera kuzomba zimayi tathamange athamanga weekend ulibe zochita weekend imene ukhala pompo iweyo uzoke iyo sathamanga uzicho sakanga ude iweyo zibambo waulesi iwenga iweyo zibambo waulesi siya ufuna kupuma waulesi asaje siya ufuna kupuma tu ngati ufuna kupuma iwe uchoseka ude nyumba tione message ina kuchokera kwa Christopher Mng'a kuti achakhaza muzeri nditiyo amvetsetse ndipo akadzakwatira adzamvetsetsa ubwino wa mkazi kukhala Pakhomo. Mwaona? Nditi ino amvetsetse kuti pano mwina simunakwatire. Ndingazoongola. Ndingazooneka bwino kwambiri. Hello muli bwanji? Ndili bwino ndikudziweni komanso mulimbira. Kuchokera kuzomba ndi mangano ndi otani tsiku la lero? Chabwino tathokoza kwambiri kuchokera kuzomba chifukwa chopeka maganizo anu. azibambora asapezera advantage azipanga ulesi si ulesi alifo zinthu zavuta zinthu zavuta aliyese mzimayi weniweni mzimayi kunsiya atamange ngati kuli kuthamanga azidalira ndalama yako ndalama ikona bwanji naitso ayese mbali yake. Hello muli bwanji? Tibwino kaino. Tili bwino tikudziweni komanso kumene mulimbira. Ndikuimbira ku Mchinji kwa Mkanda. Ne mangano ndi otani kuchokera ku Mchinji?
Zimezi uthetha mabanja ndimayo njoka Monday mpaka Friday azikakhala Pakhomo Saturday kulibeso akaita na wina sizivuta hapo kandi ngoma imeneyo Sanjedwe sinsanje adi akulandi sanjedwe azimayi sanje bwanji ngati nzima yachoka mwamuna akapuma akhala Pakhomo Saturday ndi Sunday nesaba Afrika akhale remote amwene akala Pakhomo muje chani kuri mabizo wake mwamuna akakoketsa kena kabwera bati yali kutamanga tamanga Janimani nazi adiri ayakenini iya ndamva komano zima itu azimasuka iwe ngati unamkwatira ngati ukunziwa kuti awa ndi mayi ako akunyumba iwe unkaikira bwanji sengani siyo kaikira presence imafunika nanga iya presence ili hapo komano pali nthawi inake akagona konko nthawi iyo yakula mabusiness ena amabwera madzulo abwera kubwera watu ova komanso ena siwo samene ambita kuma business ena makani ma agenda osiyana-siyana angokuna mizabita tamasukani kodi amakhoda apita kusi kodi ajakhalisi mumasukani mzimayi wako ngati iwe ngati mkazi ako takoza kwambiri kuchokera kunchinji okay ndinene chonchi ngati mkazi ako iweyo palazima ina osakhulupirika akoza kuzana kupita business akupita kuzibwenzi uyu akunena zokukhulupirika ngati ali okhulupirika fine koma ngati pali ena osakhulupirika chimene chingapangise mkazi kuti asakhulupirike ndi chani amwe ngati imene ndeti mubulise programu ina fane ndikhani ndiuza mkaikire kangazi zibamboso chimozimozi simbali imozi even hello muli bwanji muli bwanji ndibwera inu kuno chilindwa chiliko chabwino kuchokera Blantyre ndi mangano ndiotani sizona Sunday to Monday to Sunday sizona mkazi kuenda wenda Pakhomo akuti ndi nsanje edu yakulo ochokera onyinga ya ndi sanje imene ayiwosa na kuti ipenewo akasema ndi azazona azazona ne sanje ndikapanga gawo amene apa akuti wo adali babanja ndi mkazi ndiwokuoneka bwino sizona yeah titi ali babanja ndi mkazi uoneka bwino kwambiri umalo amafoira ndera ndingoyenga kusema message kuchokera kwa Nchenyera Paul Philip akuti palibe nthawi yokhala Pakhomo masiku ano tizisake basi tamanga nonse Christopher mwa akuti titayiwerenga kaye message imeneyi tione message ina kuchokera kwa ati zikungweneka pozindikira kuti most tione I think akukamba zinthu zina hapa cheka kwa Steve Kaduka akuti hot topic kusaka mane whole week sizoona have some time with your family. That's right. Drama zisakidwe maprogramu opanga osaka drama karibu not all the time. My problem is that uyu diti akuti Monday mpaka na Friday 52 weeks munganali bachelor 52 weeks pamena kwa tadi yandukuzetu mkazi wako ngati aluoneka bwino ngati mkazi waine chunka ikira ndi chani utapange business ayende basi ayende akapange business weekend akashanga ndali wapa munthu hello muli bwanji business situ kuleta ya hello muli bwanji ditaba mene business situ situ kuleta chimene ndikukana ine ndichona kuti Monday mpaka na Friday mpaka na Saturday mpaka na Sunday azingosowa January mpaka na December sizona chabwino hello muli bwanji ndikunoka ino ndibwino ndikudziweni komasome muti mpira mayi nayo sono kunchisi prison chabwino chokera kunchisi ndemangano ndiotani chinende mangana ndona kuti zimayi ngalothamanga Monday to Friday ndekuti weekend akwena ukhala Pakhomo ngoza zina ndi zina kuti ababosa ziva kukoma adiziwo ngalisana kwadiye ziyapezera mayi did you kuti azasamalia Pakhomo azona ubwino wa mkazi ukhala weekend hello adidi didi ali mwadero ine baba more fire tathokoza kwambi uchokera kunchisi chabwino hello mayi muli bwanji ndili bwino muli bwanji chibwino timve maganizo anu pa nkhani yathuyi
Nikana vile kuzali kama TV sauti bwinaye. Agudani. Besa kupagira inyo azimai. Nalone chikondi yanzimai nena mamujengedera nzibambo. Ino. Ndio kamujengedera wambili nzibambo amatokuti anda siada amai kunyumbaku. That's right. Sikwasipi na kuti adili achira ngula jonto. Nde kumabezeta nena kuti wakati siapa komo wina tira jengeda kusei. Sipi ino hai. Hai ni ma hidden agenda eh. Zijani mandela zizi. Zembe anilisi mina kupanga. Adili yake. Adili. Anteliza. Uyela kunchisi. Didi ata kupezira. Muntu ninje malo wake. Akupezira tunzima. Ariko prison. Ku prison. Ine ndipita kunchisi koma ndikazooneka kuno kopya. Tuone message akuti kuchokera kwa Milandu ngale akuti pepani kwambiri koma tikweneka kubvetsetsa kuti tikweneka kuwalimbikitsa amayi kuti asadikire weekend kuti asamale banja lawo zimene ambiri sitimadziwa azimayi amene yakunena zoona message yake ndiyayitala ati zimene ambiri sitimadziwa azimayi timaphika kukoza nyumba kusamala ana ngakhale kupanga za nyumba tili ku office or ku field kusamala nyumba olobanja sinkhani yokhala pakhomo sikuti achoke 24/7 koma tikuti kusamala nyumba ndi banja sinkhani yapakhomo. Sono amene wapanga balance. Akunena kuti kusamala nyumba ndi tsiku lililonse. Ngati kwabwino. Akunena choncho. Komano kusamala banja asa kusamala wa office amata kuimba pone wakuti pakuti kulongozola nyumba wayankula mwanzi. Hello muli bwanji? Hello muli bwanji? Hello. Amwariwa ankula mwanzeru chimene ndina kuti abalansa kuti kusamala nyumba ndi tsiku lililonse. Olapita ku business koma tiona kuti munthu yo Monday mpaka na Friday sana bezeke pakhomo. Zimene sizinachitike. Chabwino. Achita nthawi. Hello muli bwanji? Hello muli bwanji? Tulenge message kuchokera kwa Dyson Moyenda atiti lero mwagwanayo. Mkazi ngati amagwira ntchito ndekuti sikusonyeza kuti ali ndi chochita kale ndikuti ndikwabwino kuti weekend asamalire banja lake ndi atiti kuti business sumalonjeza koma banja umalonjeza pamaso pa Mulungu ndiye dziwani kuti ndi chinthu chofunikira kuyeneka kukhala banja lokulilemekeza. Ali business sumalonjeza. Hello muli bwanji? Ndili bwino ndikudziweni komanso kumene mutiimbira. Mukumveka pa MIBAWA television dzina ninda? Mwina wada anayambali yana atiti. Ino. Andito ali mbali yanga komano chilungamo chake nchonena kuti olo dziko linoli kuti zinthu ziyende. Kuzoti basi maina amene amadandaulo abambo sakhala pakhomo. Ali nkhani ikulu. Ikumaona kwa banja. Lendo wina azimayi kuti asapereke sonkhawa. 7 days albamba kusowa akumadandaula. Ndi DD amene kuti azimayi azisowa ku business. Hello muli bwanji? Ndikudziweni komanso kumene mutiimbira. Kosa mukunchinji. Kuchokera kunchinji ndi mangano ndiyotani? Ajiziwa alimadzi. Alimadzi lero? Sawafu. Kazi jochilika chake ngarama brexit ndotongwanitse kwa Monday to Friday. Ndikuti Saturday afunika asamalire pakhomo ndikuona mamono wake zimene mwina kumana nazo kumasowana zimene akumana nazo kuti awathandize. Ndotaka lero ndotongwanitse udindo wako pabanja kumaso udindo wako kuchita. Nzima mzungu yanganizana naye pakhomo. Didi rusura ali madzi mukali mmatope nalero. Ai. Mazimai mwamba zampaka azimai azipanga business. Azimai azipanga zinthu zapa mwamba. Didi ndakufusa kuti azimai akudandaula azibamba masowa 7 days. Hello muli bwanji? Ngati mwasowa azimai kama pita business. Hello muli bwanji? Ai palibe chimozi basi. Hello muli bwanji? Hello. Hello. Muli bwanji? Chibwino ndakulandirani pa program imene PANTETETE tikudziweni komanso kumene mutiimbira. Ni Maitambala ku Kasungu. Kuchokera ku Kasungu ndi mangani ndiyotani Maitambala?
ndemanga yanga ndionena kuti mzimayi ayenera kukhala pakhomo samalira banja. Oho. Ngati mzimayi ali pakhomo masiku a wikendi ndeti mzibamboso ayenera kukhala pakhomo fa imene imakhala nthawi yoti banja uyenera lichezerani usakhala kuti mtu akhalepo yekha komano banja lonse likhale pakhomo kuti muchezerani ngati banja. Eyetu. Chabwino ndathokoza kwambiri kuchokera ku Kasungu. Zikomo kwambiri. Zikomo. Timene mfundo. Foni yodekha. Hayi. Ndiwerenge ma message atatu omaliza pa Facebook kena kutenge mafoniso awiri omaliza kuti litsazike mprogramu uyu. Besa mushikaba kuti mkazi wayenera kuthamanga kuti aonesa banja kuopa kulandidwa mkazi mayeso bisayi kuchilobwe. Akukoza sokulandidwa. Pamene bafuna kuzochani. Anena kuti mkazi akwena kuthamanga business. Chifukwa to nyumba amene wali mbali yanu. Ali mbali yanga kumene. Oho chabwino. Koma kodwa akozolandidwa. Adanken Jima akuti iya ntchito imene ibola asiye basi. Iya wachikondi wako ndi best friend especially in this world. Ndipo ndiye khayo amafunika kumakuona ndiye akuti ndiye akamango khaliya kuntchito mamuna angapange bwanji adzafuna adzapeza chibwezi kuti chizimu chotsa nkhawa. Vuto lake ndilo. William Luhanga akuti koma chilungamo ndichokuti umuonetseka ye mkazi wako azimayi ena ndi mahule bola azimayi azikhala pakhomo. Mponda Kaluma akuti ine mayi Mponda kuno ku Cape Town maganizo anga ndiokuti mkazi akhale pakhomo weekend osati zomachoka weekend titi yakunama. Aditi chabwino ndiye mafuna adado mali didi ndo angotisokoneza kuti azimayi akamachoka weekend amapita ku business tanena kuti amatha kupita ma program ena ma bridal shower zikwati wale kumwe wangu asokoneza anthu sura ngopanga business. Hello muli bwanji. Hello muli bwanji. Hello dakula ndani Mambate Vision ndikudziweni. Hello muli bwanji mayi. Ndikudziweni komanso kumene mulimbi. Ndine Mayingalande ku Kasungu. Amayingalande ochokera ku Kasungu ndi mangano njorani. Ine ndamanga yanga ndionena kuti musazimvere pa screen Mayingalande. Musamazimvere nokha Mayingalande. Ndamanga yanga ndionena kuti mzimayi ayenera kukhala ndithu pakhomo. Amasiku awiri aja Saturday Sunday ayenera kukhala kuti pamasiku awiri ya Saturday Sunday aonetsetsa onena kuti tsiku limodzi lokha mwina apezeke pakhomo foti palazimayi ena kuti angotoka kuntchito basi Saturday Sunday mpakana mungu wose pakhomo usapezeka kuti vana avasamalira nthawi yanji kapena kambo kazofunikira zake amuthandiza nthawi yanji chikondi chimaonekera anthu ngati mukuchezerana ndi banja lanu ndi ana ako mukuchezerana ndi pamene pamaonetsetsa kuti anthu yawa ali pa chikondi bizinesi sindikukana bizinesi yo ndiyofunika zedi kuti mkazi athamange koma iyeyo mzimayi azivakhe nthawi yakuthamangako kuti banja lawo liyende bwino. Tathokoza kwambiri. Kuyankhula kwanzeru. Tilenge foni yomaliza kena kuti kupatseni mpara kuti nanunso mutsendere programu ipo kumva maganizo anu. Kwa inu nonse amene mufuna opeka ndimanga imbani ndithu pa namba imeneyi pa screen panupa. Amene mutiimbire pakanayi pano mukha omaliza kuti timve maganizo anu pa nkhani yomwe tikukambirana lero ya ubwino wa mkazi yemwe ali pa ntchito kusapezeka pakhomo weekend. Tikuti ubwino wa mkazi yemwe amapita ku ntchito kusapezeka pakhomo weekend. Zikuoneka ngati kuti nimafuna nzikupatsirani awakhala omaliza. Hello muli bwanji. Muli bwanji. Ndi bwino ndikudziweni komanso kumene mutiimbira. Ndine Herbert Chagomo ndikwimira kuthonga kuzomba. Chabwino ochokera kuzomba ndi mangano ndorani tsiku la lero. Ndemanga ndiote DP ali musuwe chimweni mwenye zine nayezo nzonama. Aditi akunama. Ali musuwe Jose Kaso matope ya. Ehe. Ala kwanje aditi kuti akhe musuweji.
yayi akuyankhanga muntu osapatira manje ngachiri Pakhomo kuchokera Lolemba lachiwiri lachitatu lachinayi mpaka lachisanu akapita ndi Saturday ndi Sunday sakupezeka nyumba abale ake amathathu kubwera Pakhomo kuti weekend ino tikayaone mayi apeze kuti kubwera weekend kulibe kubwera weekend ina kulibe weekend ina kulibe azakhala Pakhomo liti adazi bambo yakulandisa njetu ndeso thondwe kusanje zachuluka akunama sisanje sanje ringotondwe hata nakwatira mimi nakaza ubunwa Mkazi koma kwani sana kwatire adiliro adali babanje titali Mkazi kabwino kwambiri ai Mkazi shanga musevese mchiko choncho ngatika pena ndibuwa no iwa kumpatsa freedom Mkazi wao kuti akhoza kuyenda weekend akumpatsa ukapolo nkhani ndinoya kuti ulindo wa mamuna ndikupanga china chilichonse chitukuko china chilichonse Mkazi amango tithandizira koma kuti pakana tiseve ntchito ikulu yonse pakana timunyamulise munthu akuna mapitiro tabwino ndathokoza kwambiri kuchokera kuthondwe zikomo kwambiri zikomo aditi nkhani ndimeneyo ndipatseni ndithu mphindi zochepa kuti ndithu timve maganizo anu omaliza mpulogalamu iyi pa nkhani yathu ya lero. Ine maganizo anga ndoti nzimayi ngati we unandalira kuchokera day 1 palibe nzo kuti uziririra kuti weekend ngati ubwera alendo amayimba phone iya ichonde tifika tu weekend enda akafika alendo tusacheza siku lonse la tundu zichezine zakale zoti akakamire kucheza abwera kucheza pang'ono lunch mai akuthamanga sopena zofunikira kwambiri. Chinthu chofunikira Pakhomo ndi Mkazi kumpatsa freedom. Mkazi apange chitukuko. Kukala Pakhomo anthu nimwaziwana kale ana ndi ana akuberekerana ana chonkayikira ndi chani Mkazi nsiyeni amasuke abwerise chitukuko. Sikuti Mkazi ndi munthu woti pamene wachoka Pakhomo iwo kale ndi nkhawa ndeti pali vuto from day 1. Maganizo anga ndani. Tathokoza kwambiri kumene kwachakhaza. Ine fundo yanga mkwanina nena pamba panya kunena kuti tisinganene kuti pali ubwino wino wonse wanzimayi wa pabanja amene ali pa ntchito kuti azisowa asamapezeke pa weekend ndi kuyipa kumene koko. Chimene ndikunena kuti mzimayi wagwira ntchito kuyambira Monday mpaka na Friday, weekend inde akhoza kupanga business, akhoza kuthamanga koma papezeke nthawi yokhala Pakhomo kusamala khomo. Kusamala khomo kusuti ngochitika weekend yokha. Monday lija kumaso siku inalisa akhoza kusamala Pakhomo koma nthawi yayikulu yambiri imene apezeka weekend iji nthawi imene akupuma kuti asamale Pakhomo. Kaya kuyang'ana zochitika nyumba kaya kunja kwa nyumba kusamalana abambu chimodzimodzinso zibambu suta na Yesu azungosowa 7 days per week na Yesu azipezeka nthawi inoti ali Pakhomo kuthandira ndi zimayi uja kusamala banja. Udindo wosamala banja kwenikweni munthu weniweni wa banja ndi zibambu. Zimayi ndothandizira tisansezeze chikatundu chambiri chuti yenda amene asipanga kwakukulu kusiyana ndi zibambu ndi zibambu apangolesi palibe sanjina iliyonse. Mungofuna kuti mungofotokoza zinthu kuti aliyense komanso planning pazikhala planning nthawi ya ntchito nthawi ya business nthawi yosamala banja nthawi yoti mucheze bakale planning yabwinobwino osazizingochika chisawa. Ndathokoza kwambiri otherwise tiweza mphepo. Ndathokoza kwambiri adiri mone oti muvumira mwamba koma pepani nthawi singavumire mwamba chabwino pamene paso ndiye pantsizi pa program yathu ya lero ya PANTETETE pano pa MIBAWA television. Ngati mmene mafotokozera kunena kuti kumapeto kwa programu iyi timafuna timve kuti kodi pa zonse zimene timakambirana zinthu zayenda bwanji. Mameseji amene tinawerenga kuchokera pa Facebook anali okwana 21 pamene mameseji 7 akuti ndi bwino kuti mzimayi yemwe ali pa ntchito asamapezeke Pakhomo weekend. Mameseji okwana 14 akuti tisinthe mutu usakhale ubwino wa mzimayi kusapezeka Pakhomo koma tinene kuyipa kwa mzimayi pa ntchito kusapezeka Pakhomo weekend. Kusenjezera 14 amene awerenga mameseji akuti palibepo ubwino wina uliwonse Mkazi wa pabanja yemwe ali pa ntchito kuti asamapezeke Pakhomo weekend. Mafoni talandira mafoni okwana ndi 226. Mafoni awiri amene wanalibe mbali kuti akukamba mbali iti koma mafoni 4 akuti ndi bwino kunena zoti Mkazi azipezeka Pakhomo pamene mafoni 10 akuti palibe ubwino wina uliwonse kuyipa kuti Mkazi asamapezeke Pakhomo weekend amalowetsa mphepo yoyipa.
malingana ndi mmene tawerengera ma message athu zikuone kuti anthu ambiri sanagwirizane nawo mutu wathu lero atsutsana ndi aditi kuti aya aditi maganizo anu ndiosokoneza mwamvanso ndithu ndemanga zimene anthu ena akuona kuti chifukwa cha ndemanga zimene mapereka akuona ngati wa single ndinu bachelor koma tinene aditi ndokwatira aliso ndi ana koma ndithu tithokoze kwambiri kwa inu nonse ndikhonera zoti azimayi omwe muli pa ntchito mwamva ndithu zimene azibambo akudandaula akuti tiyeni tizikhala ndi masiku opita ku ntchito koma weekend tizikhala pakhomo kuti tizisamala mabanja athu komanso kosakosa pakhomo ndi zina zotero ndithokoze kwambiri anzanga amene ndagwira nawo ntchito kuti zonsezi ziyende bwino pakamera panali Lonex Phiri ndipo pamakina panali Stanley Chisi komanso Emmanuel Tambala kuchokera kwa ine Temeno Hokea ndingoti pitirizani kuonera mapulogalamu otsatirawa.